Республикӑри хуҫалӑхсенче 3000 ытларах гектар ҫинче куккурус ҫулса силоса янӑ. Пӗтӗмпе вара ӑна 20 районта 14 000 гектар ҫинчен пухмалла. 2000 яхӑн гектартан вӑрлӑх туса илме палӑртаҫҫӗ ӗҫченӗ. Вӑрнар, Шупашкар районӗсенче куккурус уйӗ 2000 ытла гектартан та иртет. Елчӗк, Комсомольски, Патӑрьел районӗсенче те лаптӑксем пысӑк. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 702 000 ытларах тонна ҫапнӑ. Вӑрнар, Елчӗк, Йӗпреҫ районӗсенче тухӑҫ гектартан 30 центнер ытла тухса пырать. Елчӗкпе Ҫӗрпӳ районӗсем тӗш-тырӑ нумай ҫапса илнипе те малта пыраҫҫӗ. Вӗсен кӑтартӑвӗ 50 000 тоннӑран иртнӗ. Канашсемпе Вӑрнарсем тата Патӑрьелсем вӗсем хыҫҫӑн хӑвалаҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫапассипе ултӑ районта текех пуҫ ватмаҫҫӗ. Йӗпреҫре, Куславккара, Хӗрлӗ Чутайра, Шӑмӑршӑра, Ҫӗмӗрлепе Етӗрнере ӗҫ вӗҫленнӗ. Хуҫалӑхсенче ҫӗрулми те кӑлараҫҫӗ. Хальлӗхе ӑна 4000 ытла гектар ҫинчен пухса илнӗ. Ҫакӑ палӑртнин 67 проценчӗ пулать. Иккӗмӗш ҫӑкӑр тухӑҫӗ вӑтамран 260 центнерпа танлашать. Паян 111 000 тонна ытла ҫӗрулми пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Ҫӗмӗрле, Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Хӗрлӗ Чутай, Улатӑр районӗсенче ӗҫ вӗҫленнӗ. Ҫав вӑхӑтрах Сӗнтӗрвӑрри, Элӗк, Комсомольски районӗсенче палӑртнин ҫуррине ҫеҫ кӑларнӑ. Кӗрхисене 105 000 гектар ҫинче акмалла пулсан, ку ӗҫе 89 000 ытла гектар ҫинче тунӑ. Канашсем, Красноармейскисем, Ҫӗрпӳсем, Шупашкарсем, Елчӗксем кӗраки пӑттине ҫиме ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ.